Atongoi va nthĩ ya Kenya nĩmendeka mathĩnĩkĩe na mĩtũkĩ thĩna wa ũseseei ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na syĩko sya ũaani ikaendeea na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene mũno. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waelesya kana atongoi maĩlĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa mũuo vandũ va kũneenanĩsya syĩndũ ingĩ ite na ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ ta kwongelanga myaka ya ũthũkũmi. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kũsila mĩvĩanĩ yayo nũndũ wa kũema ũnenga ene nthĩ ũseseei ũla waĩlĩte. Ndawete kana syĩko sya ene nthĩ kumw'a thayũ nĩsiendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene, ũndũ ũla nĩ ũsengy'o mũno. Niseme ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu kwa taifa letu. Kwa sababu gani? Tumeona, tumeanza vifo ama mauaji ama forced disappearance of citizens, jambo ambayo haijakuwa kwa muda mrefu. Kenya being a democratic country, we do not expect the kind of mysterious deaths that we are seeing. Please, please, our national government, please secure citizens of this country. Itakuwa ni jambo la maajabu sana kuona kwamba tunaenda kutafuta wawekezaji nchi za nje, tunawauliza wale walioko katika taifa letu waendelee kuongeza ama kuexpand their businesses, ili hali usalama hakuna. Hilo si jambo la maana, kwa sababu unaona senior managers in our country, in our corporate world wanauliwa. Tunaona watu wanakuwa abducted, wanauliwa na wanatupwa, miili yao inatupwa sehemu mbalimbali. Hiyo kamwe hatuwezi endelea namna hiyo kama nchi. Lazima, lazima vitengo ambazo zinahusika na usalama wa wananchi wetu na mali yao zifanye kazi yake. Wo ĩvindanĩ yĩu nĩwenda silikalĩ yu ĩie mbee mavata ma ene nthĩ ta maũndũ ma ũseseei, maũndũ ma ũiiti, vandũ va kũneenanĩsya ĩũlũ wa kwongela myaka ya ũtongoi na kũng'uthũlana ivĩlanĩ. Na that is more important than the impeachment, the useless impeachments we are seeing around. We cannot continue as a country tunazungumzia maneno ya kuongeza term yetu tukue kwa ofisi, ili hali wananchi wanahangaika na usalama. Hii ni jambo haifai. Tuangalie, let's get our priorities right as a country. It is so, so sad. Tunaongea leo maneno ya impeachment, tunaongea maneno ya kuongeza term yetu na si maneno ya kuangalia maneno ya mwananchi, vile mwananchi anaumia. It is so shameful as a country. We need, we change our strategy, we change how we are governing, and we adhere to the constitution. Ikiwa kuna amri imetolewa kotini, ni vizuri serikali itii, kwa sababu ikiwa haitii, itamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida? Si utaona hata watu wataenda kotini na watu hawatatii. That becomes a banana republic, a lawlessness in our country. So the top leadership, even at the county level, at ward level, at national level, please stick and respect the constitution of this country. Hilo ni jambo la maana sana, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo wale wameichukua mahali wameichukua, walichukua nchi. Saa hii hiyo nchi inaendelea kwenda chini. Daniel Mwongela, Ũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ.